Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, yuav coj nej los saib peb teb chaws no cov tsheb na. Cov tsheb no lawv muag na. Leej twg xav yuav tuaj tau ntawm no na. Tib cov zoo nkauj tag tag ib yam na. Daj liab dawb ntsuab xias puas muaj na. Saib. Ntau tshaj plaws. No lawv ua chaw muag tab sis mas fab fab li sub os. Ntau tas tas. Tsheb no mas zoo li muaj ntsis xeb sub tsis tshua muaj neeg yuav xwb. Tab sis mas ntau. Cov no tseem luab nra xwb na. Tsheb luab nra ces zoo li no. Teb chaws Nyab Laj ntawm no nyob rau tias teb chaws Haiv Fooj na, tam sim no tuaj mus rau Haiv Fooj ua koob na. Ntau tiag tiag na. Saib na. Puag pem no tib co tias tsheb tias taub hau zoo ib yam nkaus, tsis muaj ib lub tias yuav txawv. Cov no yog cov ntev ntev na, cov tias 24 los. Cov no yog luab nra mas luab tau ntau tas tas. Ntau tas tas. Lom zem tiag tiag. Xim liab, xim ntsuab, xim xiav, xim daj. Muaj ntau ntau xim tsheb puag tid, ntawm ni puag tid mas ntshe tsis pom kiag. Cov no mas yog teb chaws no xwb, cab mus peb teb chaws mas mus tsis laib li na ib tsoom phooj ywg. Ntev li ntev na. Cov no nws muab lub ya tias dab tau daws, txuas kiag yab tau rau mus ib lub tsheb tauj. No tias tsheb tauj, cov tsheb no yuav hu cas tsis tau paub dua thiab saib lauj. Loj ntais puag tim xub zoo lawm. Los yuav cov tej qhov chaw tshaj tej, tej qhov tshua chaw ib yam tej qhov ntawm ni na. Puag pem thaij li no rau peb saib xwb na. Ces ntau dhau, peb yuav rov qab los tsev na. Ib sim no yuav los nag tuaj, yuav los nag tuaj ces pais tsev xwb. Pais tsev tso, yuav zaub ua su noj, peb tus khaws qwj. Tab sis mas lawv thaiv, tam sim no kab mob corona, kab mob tias peb teb chaws COVID-19 los ntau ntau lawm mas los ntau lawm ces tam sim no ces lawv muab thaiv, lawv tsis pub peb khaws qwj thiab, tsis tau qwj noj thiab ces yuav mus yuav los, yuav los noj cia seb ib pliag seb tau noj zoo li cas. Lom zem no ces mam thaij nej saib, yog tias tsis nco qab thaij los txhob xav cas na. Nco ntsoov tias teb chaws no nyob rau Haiv Fooj na, hla peb Haj Nom mus li tias 300 tawm txhiab peb nyiaj Nyab Laj na thiaj li txog. Tam sim no ces tuaj mus nyob rau tias Haiv Fooj ua hauj lwm na. Yog leej twg nyob ze ntawm Haiv Fooj no ces khuv yim hu tuaj nrog tham mas. Li no xwb.